Дәу, жақсы ал, братан, тамақтарыңыз дәмді болыпты. Оп, ана, мынаны қараңдар. Сендер өздерің келіпсіңдер омай ғана. Жәрейді, жәрейді. Е, шынмен не келдік біз, е? Е, уайымдамасай, мынау деген бізді талпа болып тұрамызды көріп те қашып кетеді. Ие, мынау біздің тал... Ие, мынау... Ие, ие, мынау біздің талпа болып тұрамызды қашып кетеді. Е, қайдан, мынауын қашпай тек қой. Оны қазір көреміз. Давай, жабылыңдар. Той, келіңдер ал. Не сон? Скибиди туалеттерінің әлсіз жері қандай еді, есімде жоқ бар ғой. Не саған? Ойбай, бес басыңның қайсына орайын? Ойбай, бес басыңның қайсына орарымды да білмеймін ғой мен. Әрі, жігіттер, көпке созылып кетті. Мә саған, не саған, не саған, не саған. Саған да, пау! Сенде нау деген мені әлсіз де ойлайды екен ғой, мыналарың кел, сен соңғысы. Не саған? Болма, анау шынмен де соңғысы ма? Не саған? Все, жатыңдар, ел. Қалар, мен тоқтатқысы келеді ғой мыналарың деген. Бэтменді тоқтатқысы келеді ғой. Хоп! Кеттім жәретмен. Хоп, ана. Мәс, саған мынау келді ғой. Хоп. Саған. Ема, мынаған деген қалай қашты болады. Маған қашу керек. Ойбай, ойбай, лазерін ату атыр ғой мынау оңбаған. Хоп, давай, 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 тездірек. Алысыра, қашып кетейік алыс алыс жерлерге. Бірақ та мен надан жүгіріп қаша алмаймыз. Мынадан мен жүгіріп қаша алмайсақпын ғой. Ойбай, маған деген көмек керек, е. Ойбай, ойбай, құрсын, е. Мен деген бай точно қаша алмаймын мынадан. Оп. Барынша қаша алғанымызша қашайық енді. Давай, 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 давай. Себеде доп, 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 ес, ес. Шанс бермей атыр қашуға, достар. Не істейін, не істейін, не істейін. Кеттік ал. Аңғараңдар, ракеталарымен. Ойбай, не деген мен скипеде туалетті деген жеңу қиын болады сияқты ғой. Ема, мені мал қылып тұр ғой мынауың деген. Давай, тұр, бэтмен, тұр. Уақты, айбай. Қашу керек, қашу керек, қашу керек. Оу, не деген қиын болады қашу, а? Шық, давай үстіне. Оп, ана. Аңғараңдар, надым қасын шынмен де қиын сияқты ғой, достар. Ойбай. Қап, менің деген мстительдердің неге көмектесіп маған ешкім ғой, мен неқті бұл таяқ жатып қойғасын. Ойбай, құрсын. Қай жерде мұнақта деген Бэтмен таяқ жатыр ғой, мен білем кім екен, бірақ та Бэтмен мұнақта бүрдің таяқ жатыр бар ғой. Қайда сіңа Бэтмен? Ойбай, мұна деген кебеде туалетті бізді тұшты қолымыздан келем екен жеңіл? А, о, мұнақта бүрді орын, осы болу керек. Өткенде деген база жоқ, мен қашып кеткендей болдым, бірақ та ендігі жол мен қашпаймын, мен как. Қайда? Ох, түй, қайдан атып отыр ана оңбаған? Ойбай! Астында ғой, а, мен тұр екен ғой, оңбаған десе. Көп, түсіндім. Ия, давай, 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 жерезі человек. Уах, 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 түй, не деген мен, мынаның технологиясы менден қарады. Вау! Ема, достар. Кәдімгідей қырғыз кетіп отыр ғой жақта деген қашты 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 ма анау ар жақтан тигізіп отыр ғой оңбаған саған қап ол не деген мынаның технологиясы көп екен бар ғой скибиди туалеттің уах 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 давайте маған өте өте мощный қару керек давай осымен атып көрейік мынаны ух ты Опа! Хэп, мұнбаған, шанс бермей тұрмам атуын ауыз. Тау! Не саған, не. Фух, достар, менде атака басылтеді екен маған, да? Бірақ та көп айсылет кетті деген маған да күш керек екен. Ема, давай, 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 қаш, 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 қаш алмай атым. Даже менде әлсізбін наған қарағанда орай. Ой, бай, не деген ау күшті е? Саған, уақ, уақ, осы атакам әттіреттек бар ғой. Күш береді маған деген осы атакам басқалар деген әлсіз бірдеңе бар ғой басқа атакаларым ар жақтан лақтырып атысың ба құрсын ұялтысай братан скибиди туалет саған скибиди туалет кеш шурка пашни саған уах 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 уах
Скибиди туалетті рука башына ұрып жүрген қалай кетті, достар? Не, не, мен жеңуім керек оны. Тарс, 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 тарс. Ох, а, ойбай, не деген мен қиында өткен мұнан жеңу маған деген. Оған, не соған? Оху, оху. Не соған Скибиди туалетті, сен Скибиди туалетті екенсің де? Так, не істің де отыр ауыт аға? Ойбай, осыны е. Мынаны қараңдар ем, мынаны деген мен. Ох, мен мынау маған тіпті мүмкіндік бермей тұр атака жасайтын. Не соған оңбаған десе. Не соған. Ох, ох, әдейім ұстап алдым, достар. Не. Мынаның әлсіз тұсын тауып алдым, не соған. Көрдіңіздер ме, достар, мен басына қарай атсам маған әлсіз тұсын тауып алдым. Ема. Базда жоқ, мен мынаны өлтіріп тастаймын қазір. Скибиди туалеттің әлсіз тұсын тауып алдым. Не. Оңбаған. Тап, мынау менің әлсіз тұсымды біліп алды ғой. Ема, шынымен де мынаның әлсіз тұсы бар екен. Не соған. Не соған. Не соған. Көрдіңіздер ме, достар? Скибиди туалетінде әлсіз тұсы бар. Не соған. Мә, менің энергиям таусылып отыр ғой. Ойбай, энергиям таусылып қалды. Ойбай. Зато мен мынаның әлсіз тұсын білемін енді. Ух ты. Ой. О, қайдағы мстителі. Біз мстителіміз ғой, сен вообще лига справедливости дейсің ғой. Жарайды, баңызды емес. Ебеде топ топ топ, ес, ес, қыл жібердің ғой мен мыналарды. Мені жеңе алам деп ойладыңдар ма, жарты бастар? Сендерге неше миллион әскерлерің болса да мені жеңе алмайсыңдар ешқашан. Енді не істейміз, Бэтмен? Сенде хоть бірдеңе жоспарың бар ма? Ема, мынау не пәле, талқанды шартады ғой, соны айттам. Сон, достар, ема, мен вообще күшім әсер етпей қалды, мынаған найзағай әсер етпей ма бірдеңе? Тор, соны айтам, мен наоборот найзағай мынаның әлсіздігі ма десем. Қоймаңдар, көрдіңдер ма, мен оның әлсіз тұсын қалай тапқанымды, оның маңдайына ату керек, маңдайына үшін көзіне аттаңдар. Құлақ балт жаңа, көрдіңдер ма? Йо, шынымен де, бірақ та біз оның әлсіз тұсын білгенінен не керек оны жеңуге күшіміз жетпесе? Соны айтамын. Йо. Қалыптар, қоя қойыңдар, мен сендерден көп ат көтебедім бар ғой. Ажидайнан көп болып еді. Енді не істейміз е? Бұндай жағдайда мен де дайындалып қойғам. Бір адамды шақырып қойғам, тек қана сол меніңше оны жеңе алады. Ол мен. Давай, таныс айыр. Ешқашан ойламаппын, мүсетендерге көмектесемін деп. Ойлай, мынау түрмеде жатыр еді ғой, Бэтмен шығарып алған ба? Бәсе, Бэтменнен қорқайын дедік бар ғой. Достар, таныс деген түрмеде жатыр еді, оны шығарып алыпты ғой. Мейлі, әйтеуір ол бізге Скибиди туалетті жеңуге көмектессе болды. Мынау ма Скибиди туалеттерің? Ойбай ай, құрсын. Бір-екі ударынан жата қалды ғой мынауың деген. Мында кел, бірден сені орныңа салып тастайын. Осы уақыттан бері мүсетелдер тек қана меннен қорыққан, егер де білмесең. Не саған? Не саған? Не? Солай ма? Ша! Осы уақыттан бері мүсетелдер меннен қорықса, сенен қалай оқат деп ойлайсың ба өзің? Не саған? Лада! Не? Қап, мен деген тіпті... Ема, мен деген замедлене қолдансам да күшім жетпей жатыр ғой мынаған деген, а? Қалай ойлайсыздар? Топ, топ, топ! Рука башына бой! Т-т-т-т-т! Мәссаған тіпті мен де күшім жетпей жатыр ғой мынаған, достар. Мынаған шынымен де мен де күшім жетпей жатыр ғой. Мәссаған кім білген, а? Тіпті менің де күшім жетпей қалады деп. Тіпті мен танысымды күш жетпей тұрар ғой, ойлап қараңыздар. Не, шықса енді тығылып алған сен, наңғарыңдар су ішіп отыр ма, теңізде не істеп отыр мынауың, а? Давай, шық, давай, сөйтіп, оңбай ғой, оңбай ғой, не соған. Уах, уах, уах. Мә,
мен мынаны әз түсін тапқан сияқты почта е қалай ойлайсыздар а ой ой осы менен әз түсін тапқандай болдым давай мына күшті деген тіптен мстительдер тоқтата алмаған мені бар ғой сен мені тоқтатам деп ойлайсың ба кімсің сен соншалықты мстительдер мені тоқтата алмай тұрған кезде жан аз қалды скибиди туалеттен қазір өлтіретін сияқтымын давай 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 ойбай мынауың әлде де тірі ғой оқты но маған жаңа да атака қайтқан жоқсың оны шанс бермей жатыр лазеріне қарама қарсы аттан қалай кетті а әлі тірі мынау оңбаған қашан өлесің о білгенмін мені деген жеңе алмайсыңдар сендер бар ғой мен бұл перчатка без конечностейдің көмегімен ема мынаны жеңу деген кәдімгідей проблема болды ғой е-мое кәм әйтеуір жеңдік қой мынаны точно жеңілді ма дейсің ғой деймін аңғара көзін ашып алған бірақ та әйтеуір жеке қарай құлаған да иә маған тіпті туалеттің унитаздың тартатын кнопкасы да жоқ қой мен ютубтан көріп едім кнопкасын тартсаң деген скибиди туалеттің басы ішіне қарай кіріп кеткен ба сондай бірдеңе болады деп ал не айтасыңдар мстительдер мынаған сенуге болмайды мынауың деген жауыздық жасай таныс әй мен деген жақсы жаққа көшкелі қай заман жігіттер жарайды сендерге тимей ақ қояйын доказательство ретінде өстіп қалдырып кетейін скибиди туалет сендердің трофей ретінде